Tro ar bed, Gireg hag e yar. E miz Du 2013 e oa aet Gireg Soude, bloaz warn-ugent, o Breizhad eus Plougouskan, d'ur tro ar bed en e-unan war vag dre lien adalek Landreger, daoust d'e nebeut a skiant-prenet. Ambrouget e oa bet goude ur pennad gant Monique, ur yar deus Kanariez. Da gentañ e oa ur choaz personel mont a vro da vro war vag. Tamm-ha-tamm e oa aet war ledanaat mennozh Gireg avat. Heuliet e oa bet e droioù-kaer gant kalz a dud dre internet, ha graet oa e soñj kontañ e istor ha kizidikaat an dud er skolioù pe er skolioù-meur war breskded ha braventez ar bed. E miz Kerzu 2018 e oa distroet Gireg pevar bloaz warn-ugent da Vreizh e porzh Pempoull asambles gant Monique. Evit goût hiroc'h, www.giregsoude.com.